una cosa que pasa cuando ponemos el cuerpo al servicio, que tiene que ver con poder darte cuenta de lo que le pasa a tu cuerpo cuando estás siguiendo un ritmo de otra persona, ¿sí? Cuando estás viendo que hay toda una situación que te convoca y hay una energía, obviamente, que tiene que ver no solamente con un espacio individual, sino que es un espacio colectivo. Nosotros, los seres humanos, durante los últimos años, a lo mejor nos hemos aislado para poder protegernos y el problema de eso es que eso tiene un costo, tiene una situación que la verdad que podemos ver cómo las personas desde ese aislamiento verdaderamente envejecen. Está muy demostrado, pueden investigar por sus propios medios, cómo las personas establecen a veces un aislamiento y ¿para qué sirve la boca? En torno a esto que te cuento de los espacios colectivos, ¿sí? Tu entorno, las personas con las cuales te comunicas. Entonces, quiero preguntarte, y como siempre, como todos los jueves, te invito a escribir cómo te querés sentir respecto de la mandíbula, cómo te querés sentir. Vamos a ver. Te invito a ir escribiendo, ir conectando con tu mandíbula. Estamos haciendo una preparación física que te va a ayudar a estar mejor, seguramente, pero tomando contacto con quién está adelante de esa cámara, de ese teléfono, de esa computadora. ¿Cómo te querés sentir? ¿Relajada? ¿Qué más? ¿Qué más? ¿Qué más? ¿Qué más? Quiero tener la mandíbula relajada durante todo el día y la noche. Liberar las tensiones, estar sin tensión. Estoy salpicando. Muy bien, sin tensión, liberar las tensiones. ¿Qué más? Me quiero sentir súper relajada sobre el día preferentemente, sin contracturas. Muy bien, vamos a ello. Quiero sentirme liviana, sin dolor. Vamos a ver, sin ansiedad. Qué bueno, ya empiezan esos contactos físicos emocionales. ¿Qué hace un kinesiólogo hablando de ansiedad? Muy bien, ahí vamos. Sin tensión a la noche, dormir bien. Muy bien, mientras sigan escribiendo voy a seguir ahí. No hacer bruxismo. ¿Qué conoces de tu bruxismo? ¿Qué conoces de la tensión de tu mandíbula? A lo mejor estás acá porque venís haciendo las clases y no necesariamente sientas la tensión de tu mandíbula. Entonces, a lo mejor, solo a lo mejor, la tensión de la mandíbula no la sentís, pero está, ¿bien? Como el sol, que aunque no lo veamos siempre está. Muy bien. Entonces, al terminar vas a poder hacer preguntas y te vuelvo a dar la bienvenida a esta clase gratuita online, Flexibilidad Consciente. A partir de este momento, las personas que han ingresado, muchas gracias por estar ahí. Las que no ingresaron, ya es tiempo de poder trabajar entre nosotros, cerrar esta energía para poder llegar a conectar con el cuerpo y también en profundidad ese viaje interior, donde el cuerpo es el punto de partida. ¿Qué vas a descubrir en esta clase? Que la flexibilidad es un espacio seguro. La flexibilidad cuando se trabaja de verdad no debe lastimarte, debe ser un espacio seguro. Y al ser un espacio que te cuida, cuando verdaderamente se integra la flexibilidad, las características de esta flexibilidad, de este estado de tensión, es que te ayuda a encontrarte con tus estados emocionales. Si no estás encontrándote con tu estado emocional durante el estiramiento, verdaderamente tu estiramiento no está siendo muy profundo y los resultados es como que pueden volver a su estado original. Hay que ir en profundidad. Muy bien. La flexibilidad persigue unas variables para respetar. Tiene que ver con un espacio objetivo donde hay unos puntos del cuerpo que deben estar alineados, que para poder estar en una presencia y en una conciencia, lo interesante de esto es
poder reconocer que desde ese estado objetivo de tu cuerpo, tus estados emocionales que se despierten no van a tener excusas, ¿bien? Para poder ser abordados, es decir, nada de lo que hagas te va a lastimar acá. Por lo tanto, podés sentir incomodidad, podés sentir incluso dolor, porque el dolor muchas veces nos lastima, ¿verdad? Seguramente en esta sala hay muchas personas que creen que si hay un dolor hay que defenderse. Si tenés un dolor y estás acostado o acostada en el suelo, no corres peligro de lastimarte. Por lo tanto, ese dolor puede estar ahí. Y hay muchas experiencias dolorosas en la vida que no te lastiman. Por lo tanto, quiero acompañarte a que puedas entrar en ese espacio, en donde el dolor puede estar. Y vos saber discernir lo que estás haciendo y saber que estás a salvo. Como muchas experiencias dolorosas de la vida, ¿verdad? Se estira todo el día. Esta es una de las claves que quiero acompañar al mundo a poder comprender, a poder sentir. Se estira todo el día. Ahora, ¿cómo se estira? ¿Qué es estirar entonces? Es que voy a estar todo el día con la mano acá tirando. No, no. Vas a estar pudiendo conectar con una postura correcta, que esa es la forma de estirar. El estiramiento óptimo del cuerpo es tu postura normal, correcta. Te voy a regalar una frase de François Messier, que ella decía, la postura perfecta del cuerpo humano o la forma perfecta del cuerpo humano es aquella que la persona tiene si no está siendo sometido por el exceso de tensión de sus cadenas musculares. ¿Esto qué quiere decir? El estado de tensión de tus cadenas musculares, es decir, de esa malla muscular que trabaja de manera global y solidaria, cuando está en tensión, el cuerpo se deforma. Cuando vos vas buscando la postura perfecta, esa postura va a reflejar el estiramiento que necesitas hacer para poder tener precisamente esa forma. Ahora, para poder lograr esa forma en ese estiramiento es imprescindible cómo es que lo vas a hacer. A través de la amabilidad con el cuerpo, a través del respeto, a través de la escucha, a través de encontrarle sentido a lo que estás viviendo. Que de verdad tenga un para qué ese contacto con el cuerpo físico. ¿Bien? Que no sea aburrido. Lo que vamos a hacer es un test mandibular, vamos a chequear el movimiento, vamos a chequear la tensión muscular y el estado emocional. ¿Bien? Todo esto después de hacer esto, que les invito a hacer. ¿Para qué sirve la mandíbula? Escribidlo en comentarios. Vamos a ver, ¿cuántas funciones tiene la mandíbula? A ver, odontólogos, que tenemos odontólogos. Kinesiólogos, kinesiólogas, que tenemos kinesiólogas. No sé cuántos hombres hay en la sala. Me parece que hoy estamos rengo de hombres. Masticar, muy bien. Masticar. Para articular. Masticar, masticar, hablar. Bien. La de articular, articular palabras, ¿te referís? Masticar, hablar. ¿Qué más? Tragar. Muy bien. Bostezar. Ah, mira qué lindo, no lo había pensado. Muy buena. Gesticular. Yo me quedé con la boca abierta. Cuando vi, ¡wow! ¡Qué bueno! Están compartiendo ahí la invitación para poder llevar adelante este simposio, me gusta decirlo así. Para reír, expresar, soplar. ¿Qué más? ¡Qué bueno! ¡Qué bueno! Bueno, podemos englobar esas partes en expresar. ¿Bien? Movimientos que tienen que ver con funciones físicas, que tienen que ver con la digestión, que tienen que ver, por ejemplo, esta, la de soplar, me gustó. Destapar el oído, muy bien. No necesariamente es una función, es como un tip, un hack. Bruxar, muy bien, no, no sirve para bruxar ni doler. Bien, expresar emociones, muy bien. Entonces, la parte que tiene que ver con la comunicación, la parte que tiene que ver con la alimentación, bien. Dentro de la expresión se puede morder los dientes o se puede cantar, bien. Dentro de la
función alimenticia, se puede tragar, se puede morder, se puede masticar, se puede cerrar para evitar que entre. En boca cerrada no entran moscas, ¿verdad? Se puede vomitar. Bien. Todas funciones que tienen que ver con un poco el título de esta clase. Lo que es adentro y lo que es afuera. Bien. ¿De verdad debería llamarse, o sea, cómo deberían llamarse estos suplementos que se aplican en la boca? Vieron que tenemos endodoncia, ortodoncia, ¿sí? Endodoncia es por dentro, ortodoncia es por fuera, pero bueno, ¿la ortodoncia realmente está dentro del cuerpo o está fuera del cuerpo? Bien. Entonces, nuestros dientes representan una barrera entre lo que es de los dientes para adentro, de los dientes para afuera. ¿Y cómo estás con esas funciones de la mandíbula? Lo voy a dirigir un poquito más. ¿Cómo estás con tu capacidad de expresar? Por ejemplo, aquellas personas que tienen bruxismo nocturno. ¿Con quién duermen? ¿Y cómo están respecto de la comunicación y de la comunicación emocional? ¿Con quién duermen? También hay una función que tienen los dientes que se manifiesta cuando temblamos de frío. Pero también hay una función que a veces está representada del miedo, que es hacer que se parezca el frío al miedo, o que el miedo se parece a una situación fría, desolada, ¿bien? Como cuando estamos en una jungla, a oscuras y sin señal. ¿Cómo estás con tu capacidad de cantar? ¿Qué venís tragando? ¿Qué soplás? ¿Qué callás? Cuando cuando tenés un problema, ¿estás buscando solucionar y estás masticando el problema? ¿Vieron cuando comemos merluza con espinas? Ahí va. ¿Vieron cuando comemos la merluza con espinas? Y aparece la espina y uno va buscando aislar la espina de la comida para poder seleccionar y sacar. ¿Qué te pasa con las situaciones de la vida donde a lo mejor hay algo que sí, pero hay algo que no? ¿Bien? ¿Te cuesta a veces escupir lo que no tiene sentido seguir disgregando? ¿Qué tal? ¿Les resuena esto que digo? ¿Cómo estás en la vida respecto de estas funciones? Y ahora sí, ¿qué opina tu cuerpo? Para esto es muy importante una clave. No te esfuerces, ni mucho menos te esfuerces por querer estar mejor. No te esfuerces porque quieras que se te vaya el dolor. No tiene absolutamente ningún sentido que te esfuerces. No trates de que se te vaya el dolor. No trates de que se te vaya la tensión. Te voy a invitar a que en la práctica física que vamos a hacer mientras vas yendo al suelo, y si tenés la cámara prendida, me sirve y nos sirve, cuando hagas esta práctica física, es una práctica para escuchar lo que el cuerpo tiene para decirte. Y antes de empezar, te digo, tenemos 2 orejas para escuchar el doble de lo que decimos. Por lo tanto, cuidado con estar queriendo que la mandíbula haga algo, porque en realidad, primero, vas a poder escuchar tu mandíbula, vas a poder sentir tu mandíbula, y de esa manera
vas a poder aprender. ¿Por qué? Una de las bases de la conciencia tiene que ver con que dejes de creer lo que no te está dando resultados. Si la forma de ver tu salud no te alcanza para poder estar mejor, entonces será momento de poner en duda esa información en vez de en vez de seguir defendiendo. Entonces, si te duele la mandíbula, deja de querer que se te vaya la mandíbula, de que se te vaya el dolor de mandíbula. Si te duele la mandíbula, deja de querer que se te vaya el dolor de mandíbula, porque queriendo que se te vaya el dolor de mandíbula, te va a terminar doliendo la cabeza, te va a doler el cuello, te va a doler más la mandíbula, y no se resuelve, ¿verdad? Entonces, humildad, incluso ignorancia. ¿Bien? Vamos. Te voy a invitar a que te acuestes en el suelo, boca arriba, con las rodillas flexionadas y los pies apoyados en el suelo, al ancho de caderas. Muy bien. Te voy a invitar. Recuerden que no necesitan verme, ¿sí? No necesitan verme. Yo no voy a hacer nada, solamente voy a dirigir con la palabra. El teléfono, déjenlo en un lugar donde pueda ver yo el cuerpo, pero nada más. Acostada en el suelo, acostado en el suelo, boca arriba, con las rodillas flexionadas, te voy a invitar a que simplemente abras y cierres la boca varias veces. Abrís y cerrás la boca varias veces. Y al abrir y cerrar la boca varias veces, vas a prestar atención a cómo es que abrís y cerrás la boca. Que sientas la diferencia entre tu lado derecho y tu lado izquierdo. Muy bien. Ahora te voy a invitar a que coloques el dedo índice de tu mano derecha y el dedo índice de tu mano izquierda en el lugar en donde estaría la articulación que permite este movimiento. Luego te voy a indicar cuál es el lugar que permite este movimiento. Los dedos índices de las manos deberían estar justo delante del trago de la oreja. El trago es esa solapita que tenemos justo en la parte delantera del orificio del oído. Debajo de las sienes, en donde van a encontrar incluso en el del cráneo como un pequeño borde, filo, y justo debajo de ese filo, delante de la oreja, justo delante de la oreja, ahí van a encontrar la articulación, que a algunos les puede sonar, a otros les puede saltar, a otros les puede crujir o a otros nada, simplemente. Y lo van sintiendo, el grado de apertura. Y les voy a proponer también sentir lo que sucede respecto de la fuerza que están haciendo con el cuello y también el ritmo respiratorio que están teniendo.
Van a sentir lo que están haciendo. Van a prestar atención al cuerpo mientras abren y cierran. Y a continuación, te voy a invitar a que descanses tu mano izquierda en el suelo. Te voy a invitar a que muerdas y sueltes. Morder y soltar es solo morder y soltar. Varias veces, mordiendo y soltando. Y cuando muerdas y sueltes, te voy a invitar a colocar el dedo índice de tu mano derecha en lo que sería el ángulo de la mandíbula. Es decir, la zona más próxima de tu mandíbula al cuello, debajo de la oreja, en donde la mandíbula hace como una L. Y cuando mordés, mantenés el dedo en esa posición. Y cuando soltás, vas a ejercer una presión, queriendo conocer el estado de relajación de ese músculo. Una presión un tanto vigorosa, siempre cuidándote. Y luego presionás cuando relajás y cuando mordés, ejerces un poco menos de presión. Y cada vez que vas soltando la mandíbula, relajando la mordida, vas a poder registrar cómo vas ganando relajación. Lento, suave, y además vas a chequear lo que hace tu hombro, tu brazo y los músculos de tu espalda cuando ejecutas la presión. Es una presión. Muy bien. Te invito a descansar la mano en el suelo y vas a sentir nuevamente la apertura y cierre de tu mandíbula. Y coloca los dedos índices nuevamente en la articulación, abriendo y cerrando. Y descansa. Vas a registrar una palabra que identifique y que describa la diferencia que sentís entre el lado izquierdo y el lado derecho, y esa palabra además debe describir cómo te sentís del lado derecho.
Lo que acabas de hacer es trabajar sobre la relajación de tu músculo macetero. Muy bien. Ahora te voy a invitar a que coloques nuevamente el dedo índice de tu mano derecha. Por las dudas quiero recordarte, estás acostado, acostada en el suelo, boca arriba, sin almohadón. ¿Bien? La cabeza y el cuerpo deben estar en una situación plana. Y vas a colocar el dedo índice de tu mano derecha nuevamente en la articulación. Y vas a bajar desde tu articulación hasta el ángulo de la mandíbula, como hiciste recién, con el dedo índice, y vas a colocar el pulgar como queriendo tocar el lado opuesto del hueso. O sea, en el mismo lado derecho de la mandíbula, pero el pulgar entrando por debajo de tu mandíbula, como queriendo tocar la cara interna de la mandíbula, por debajo. Es como si el pulgar se hubiese transformado como en un gancho. Y manteniendo una presión constante con tu dedo pulgar, te voy a invitar a que abras la boca. Y luego, al cerrar, acompañás con tu pulgar y generás un poco más de presión. Y abrís y cerrás la boca. La presión se mantiene constante durante el tiempo en el que abrís la boca y cuando cerrás vas a buscar relajar un poco más el músculo, comprimiendo un poquito más con el pulgar. Cuando lo hagas, es importante que registres quién está siendo quien presiona. Es decir, si lo estás haciendo desde el respeto, desde la amabilidad, desde la espera, desde el amor de sentir el cuerpo, o si estás activando otro patrón que seguramente sea probable que no quieras. Cuando lo haces, vas a registrar cómo respiras, cómo se comporta tu espalda. Sentilo. ¿Cómo estás? ¿Qué conducta estás teniendo en este momento? Descansa. Descansa tu mano en el suelo y te invito a abrir y cerrar la boca varias veces. Y sentí lo que pasó del lado derecho y el lado izquierdo. Si querés, hasta también, si querés, podés testear el lado derecho y el lado izquierdo con tus dedos índices a la vez sobre ambos lados. Y sentí lo que pasó. Busca también otras formas de poder sentirlo. Por ejemplo, comparando el tamaño de tu boca de un lado y el tamaño del otro, a partir de lo que sentís. Descansa tus manos en el suelo, mantén tus ojos abiertos y prestate mucha atención. ¿Cómo estás? ¿Cómo te sentís? Y también que sepas cómo estabas. ¿Cómo estabas? Todas palabras importantes que te invito a registrar y recordar. Y ahora te voy a invitar a que te pongas de costado, te vas a sentar y vas a buscar sentarte de espaldas a la pared,
Ahora sí, si tenés el almohadón, te colocás apoyada, sentada sobre el almohadón, con tu espalda en la pared. Las piernas van a estar sin cruzarse, pueden estar o bien estiradas o semi estiradas, es decir, que haya una pequeñita flexión de rodillas, apenitas, como para que no se lleve la pelvis para adelante. Y es importante que tu sacro, tu coxis, busquen tocar la pared. Que no hagas mucha fuerza arriba en tu espalda, sino que más bien estés con tu parte de la pelvis tocando perfectamente la pared, sin cruzar las piernas. Pueden estar, por ejemplo, en posición de mariposa, planta con planta, ¿bien? O posición de ranita, eso también. Es importante que tengas en cuenta que si en esta posición estás haciendo fuerza con tu espalda, aflojes la fuerza. No saques pecho, soltá. No necesitas ir para atrás con mucha fuerza. Descansa. Y tus manos van a quedar a los costados del cuerpo, descansando. Sentí cómo respirás. Sentí si podés soltar el aire. Las manos delante no, las manos detrás o a la altura de las caderas. Eso es. Sentí tus caderas, sentí tus caderas y sentí cómo el cuello y la mandíbula en esta posición pueden estar haciendo fuerza. Sentí cómo soltás el aire sin soplar. Sentí tu respiración normal. Y te voy a invitar a, durante un momento, cerrar tus ojos. Y con los ojos cerrados vas a abrir y cerrar la boca varias veces. Y te voy a invitar a que sientas tu respiración. Ahora podés relajar la mandíbula, sintiendo cómo estás. Y desde este lugar te voy a invitar a que ya no abras y cierras la boca, te quedas ahí y te invito a pensar en una situación que suela intimidarte o que una situación, mejor dicho, que sea amenazante. Una situación de tu vida que sea amenazante. Una situación de salud, una situación sobre algún ser querido, un trabajo, el dinero, los padres, los hijos, lo que sea. Una situación en donde te sientas amenazada. La seguridad de tu hogar. Una situación que suele ser una preocupación para vos. Vas a buscar tener esa situación presente. Y cuando tengas esa situación presente, te invito a abrir tus ojos. Por ejemplo, puede ser también la fuerza que estás haciendo en este momento en relación a tu cuerpo. Una vez que hayas tenido esa situación en donde sientas esa circunstancia amenazante de tu vida, con tus ojos abiertos, vas a empezar a hacer asomar tus dientes, moviendo los labios superiores. El labio superior, moviendo el labio superior, manteniendo tus ojos abiertos
Pensando en esta situación amenazante, levantando el labio superior, mostrando los dientes cuando soltás el aire por nariz. Cuando tomás aire no los mostrás. Cuando soltás el aire por nariz, mostrás tus dientes, levantando el labio superior. Y poco a poco estás empezando a quejarte. Y poco a poco a intimidar esta circunstancia. Tenete bien presente esta situación amenazante de tu vida, o estas situaciones. Y mostrás los dientes cuando soltás el aire, manteniendo siempre los ojos abiertos. Si tenés dificultades para mostrar los dientes con tus ojos abiertos, ya podés notar qué pasa. Y a la vez te invito a sentir tu postura, a registrar si estás anclando tu cuerpo en alguna parte. Cuidado con tu cuerpo, sentilo sin forzarlo, no lo acomodes. Esa incomodidad que empieza a despertar el cuerpo es una incomodidad que te sirve para mostrar los dientes. Y cada vez esos labios, cuando soltás el aire por nariz, se separan más para mostrar más la fuerza que defiende, la fuerza que protege, que quiere tu bocado, tu territorio, que amenaza a aquello que le amenaza, que intimida a aquello que le intimida. Tus ojos abiertos, tu espalda relajada, tus caderas no hacen fuerza para que mantengas la postura, ¿no? La postura debe estar relajada. Y si estás incómodo, si estás incómoda y si sentís dolor, podés mostrar los dientes. Aprovechando. Si estás perdiendo la atención, podés mostrar los dientes. Y se va transformando ese mostrar los dientes en un animal salvaje. Un lobo, un león, una loba, una leona. En femenino tiene más fuerza. Ese animal que tiene la capacidad de primero mostrar los dientes. Y vas sacando el aire con más fuerza, mostrando los dientes, apalancándote en tu cuerpo también, apalancándote en la dificultad de no hacer fuerza, en la dificultad de la relajación, sintiendo la tensión. Y gruñís. Y mordés. Si sos capaz de estar en el personaje y olvidarte un poco del resto del mundo ahí en casa, vas a poder sacar la fiera. A la fiera. Y pensá en aquello que te amenaza en tu vida. Pensá en aquello por más minúsculo o poco importante o poco trascendente. Te molesta. Gruñís y mordés y soltás y mostrás los dientes. Y mostrás los dientes.
Y mostrás las encías también. Y mostrás las encías. Descansa. Abrí y cerrá la boca varias veces. Testeá con tus dedos índices y sentí lo que sentís. Sentí cómo estás, sentí cómo está tu cuerpo y sentí cómo entra y sale el aire. Muy bien. Palabras, ahora. Te invito a que como quieras, cuando quieras, escribas en un mensaje qué pasó, cómo te sentiste y cómo te sentís, qué emociones, con qué conectaste y cómo está ahora tu cuerpo. Es muy importante que escribas cómo está ahora tu cuerpo. Si alguien quiere hacer una pregunta específica, levanta la mano, compartimos unos minutos. Yo mientras tanto voy deteniendo la grabación. Qué lindo. Ya la van a tener en el link que subo, en donde pongo todas mis cosas. Mucho más relajado mi cuerpo.